Bu çayı içmeyi bir tarafa bırakın, demlenirken çayının buharını bile solumak şifa kaynağı. Bu çayı içmeye başladığınızda rahatladığınızı göreceksiniz. Akciğerleriniz hafifleyecek, kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Çünkü bu çayın içinde antik çağlardan bu yana kullanılan, birçok derde deva olan bir bitki var. Kekik. Peki kekiğin faydaları nelerdir diye soracak olursanız, kekik akciğer sağlığı için en şifalı bitkilerin başında gelir. Solunum yolunu rahatlatır, öksürüğü keser, balgam söktürür, antiseptiktir. Çayını içmeye bir tarafa bırakın, demlenirken çayının buharını bile solumak yeter. Kekiğin yanında yine yüzyıllardır tıbbın vazgeçilmez bitkisi olan ısırgan otu da bu çayın yapımında kullanılıyor. Isırgan otunun bilinen en önemli faydası kan dolaşımını hızlandırıp akciğerleri temizlemesidir. Peki akciğerleri temizleyen, öksürüğe, bronşite, astıma iyi gelen bu çay nasıl yapılıyor? Gel gelelim o muhteşem tarife. Malzemelerimiz 1 çay kaşığı kekik, 1 çay kaşığı kurutulmuş ısırgan otu, 1 çay kaşığı bal ve 1 su bardağı su. Yapılışına geçecek olursak, öncelikle 1 bardak suyu bir cezvenin içine koyun. Kaynatın. Su kaynadığında ocağı kapatın ve 1 çay kaşığı kekik ile 1 çay kaşığı kurutulmuş ısırgan otunu koyun. Ardından 10-15 dakika demlenmeye bırakın ve sonrasında 1 çay kaşığı bal ekleyin ve güzelce karıştırın ve yavaş yavaş için. Yavaş yavaş için dememizin sebebi, içerken çayın buharında solumanız gerektiğindendir. Bu çay aynı zamanda sakinleştirici ve dinlendiricidir. Günde 2 bardak içebilirsiniz. Bu basit ve kolay yöntemden daha fazla kişinin faydalanması için beğenip paylaşmayı unutmayın lütfen. Sağlıklı günler dileriz.